Hello family members khan, biswas kuri ase sob manu bhal thakibo koi kena. Aro Jisu Krista la naam te apni khan ke sob ke salam janai di ase. Moi la construction la video tu hoile olop deri para upload nokuri na rakhi jaise. Kile koile moi khan la kam tu olop heavy hoi ja para moi khan etu upload kuri na pari jaise. Hoilebi aji moi khan la kam tu kinika kuri na ja ase, aro kiman tok hoi kena jaise, apni khan ke olop dikhai dibo. Morom kuri kena skip nokuri na last tok sai dibi de koina apni khan ke request kuri di ase. Chalo, ahibi apni khan ke dikhai dibo. Ahibi, moi khan la kam tu kinika kurina ja ase, apni khan ke olop dikhai dibo. Aji tu mistri tu duita ase. Alag mistri khan bi ase, hoilebi tahan aji takhan la Eid ase koa para tahan aji chuti kuri kena ase. Etu para aji tu tai duijun ekla ase de. Mukesh Ambani. Video. Etu room tu complete hoi jaise. Floor tu hua nai. Hoilebi upor plaster, wall plaster khan tu sob complete hoi jaise. Etia khali floor tu he finishing kuribole ase. Etu ekta room. Aru etu bi room ase. Apni khan ke poila te dikhai dia nishina. Room la bitor te septic tank banaibo koi thake tu. Olop pani ula para rakhi kena ase. Hoilebi almost tu hoi jaise. Etu la opor te dhalai kuribole ase. Kali portion tu etu bi hoi jabo. Etu bi ekta room. Etu balu rakhi thake bi ekta room. Aru ahibi, jai kena alag room khan bi apni khan ke olop dikhai dibo. Etu tu hoile tu kitchen. Teddy. Kitchen tu enika banai kena ase. Etu shelf banai kena ase, opor niche. Utu jaga te hoile tu gas table. Aru etu te hoile tu basin dali nai, khali dhalai kuri di kena ase. Apni khan kunba manu enika idea cholabo mon thakile bi cholabo paribo. Basin nadali kena bi dhalai kuri di kena tiles mari dile bi etu bi paribo apni khan. Kitchen tu etu ase. Aru kitchen la chimney bi dikhai dibo apni khan ke. Ete para kitchen hobole ase. Jui jola. Chimney tu etu la opor te uthibo. Etu hoi jaise kitchen. Aru etu te hoile aru room ekta ase. Ita jura khan toh sob hoi jaise. Khali ita toh baki ase plaster kuribole. Aru etu toh cement stock kurina rakhina ase. Aro etu bi ekta room ase. Etu toh hoile toh mistri khan tai khan la pani giri thake toh tina te para leakage howa para tai khan ete ahi kena shift hoina ete buhi ase. Etu te ita khan bi sob hoi jaise, khali plaster he kuribole baki ase. Bitor te thakia para he partition te toh hoile toh enika ita khara kurina ase. Etu side te toh hoile toh 5 inch di kena ase dorwaja khan la osor te toh. Ahibi, siri bi ajikali para dhalai kurina ase, apni khan ke olop dikhai dibo etu bi. Etu toh hoile toh veranda. Etu siri ase. Hoile bi etu siri la age najake de etu apni khan ke olop etu dikhai dibo he. Etu siri laga niche de etu table ekta ase. Etu table tu hoile 4 feet di kena ase. Moikhan etu la table la niche de para he bathroom banabole ase. Etu height tu hoile tu 6, olop 7 napunche. Aro breadth tu hoile tu 4 feet ase. Sob lamba milai le tu 10 feet ase. Ena kurina etu te ekta bathroom banabole ase. Dorwaja tu khali ekta he hobo. Ahibi, etu siri tu ajikali para he dhalai kurina ase. Apni khan ke olop dikhai dibo. Siri tu hoile tu 6 inchi adha he uthai kena ase. Etu tu hoile tu tai laga platform. Aro etu ekta siri ase. Etu tu hoile tu slab. Etu slab para etu views khan dikhibo paribo he. Apni khan ke dikhai di ase. Aji tu din bishi bhal hoina thaki ase dei. Family members khan, bishi thanks di ase. Apni khan video tu biswas kuri ase, skip nakurina last tak sai dise koina biswas kuri ase. Hodai support kuri thake nishina, aro enika support kuri thakibi koina apni khan ke request kuri di ase. Aro Isor morom thakishe koile tu aha sal phale etu ekta slab dibo koina bhabna kuri ase. Etu para Isor he moikhan la rasta khan khuli dile tu etu aha sal te uthabo koina bhabna kuri ase. Apni khan la prarthana support moikhan ke rakhi di thakibi de koina apni khan ke request kuri di ase. Aro video tu iman te rakhi dibo. Kiman jun sai dise, sob ke bishi thanks. Aro moikhan ke enika prarthana te uphold kuri thakibi de koina apni khan ke request kuri di ase. Aro kiman jun sai dise, bishi thanks. Aro sob manu bhal thakibi de. Thank you.